السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الكور جديد ديالنا ديال comptabilité générale, la paie et traitement de salaire. هنا la chaîne collection formation, la formation par excellence, et avec notre partenaire professionnel Audit Office Consulting اللي هو ساعدنا باش نديرو هذا الكور هذا نديروه بروفيسيونيل. نمشيو نبداو الكور ديالنا. Technique de comptabilité générale, la paie et traitement de salaire. Une petite introduction. Le salaire est la contrepartie de l'effort physique ou intellectuel fourni par une personne. Yani, une personne qui a salaire ديالها, yani la contrepartie. Un travail égale un salaire. Les charges de personnel représentent de lourdes charges pour l'entreprise. Yani, les charges de personnel, ce sont, yani, le salaire, il est considéré comme une charge pour l'entreprise. Donc, le calcul demande une connaissance des dispositions du droit de travail et du droit fiscal. يعني أنا قبل ما نحسب هذا الصالير خصني نكون عندي واحد الخلفية ولا دي connaissances ديال le droit de travail et droit fiscal باش نعطي لكل ذي حق حقه. Voilà. Un deuxième titre, la composition de la rémunération du personnel. يعني هنا on va voir quelle est la composition de le salaire. Le salaire, il est composé de quoi? Donc, la rémunération de personnel est constituée de salaire de base. Yani, le salaire de base, le salaire il se compose d'une somme fixe mensuelle ou variable selon le nombre d'heures de travail. Yani, il y a un salaire fixe mensuel. يعني غياخدو سواء خدم 10 سوايع 20 ساعة 15 ساعة ماشي مشكل ou selon le nombre d'heures travaillées. يعني خدم 15 ساعة يتخلص على 15 خدم 20 يتخلص على 20 ainsi de suite. De les compléments de salaire. احنا قلنا salaire de base donc اللي هو fixe يعني ما كيتقاش هذاك ولكن il existe des compléments sur salaire يعني il s'ajoute au salaire de base اللي هما les heures supplémentaires. Donc il travaille le personnel c'est-à-dire la personne il travaille 20 heures de travail, donc il a ajouté par exemple 5 heures. Donc les 5 heures, ce sont des heures supplémentaires. Ce sont considérés comme un complément du salaire. Avec les primes, primes d'ancienneté, primes de mariage, ainsi de suite, primes de rendement, et ainsi de suite. Les primes, les primes. يعني كيكون على حساب لو سوي ديال c'est-à-dire le souhait du patron de l'entreprise. Il ajoute ces primes pour augmenter le salaire ديال هذيك la personne pour l'encourager à travailler plus et donner plus. كاينين لي زانديمنيتي. هاد لي زانديمنيتي حنا غنعتبروهم كتعويضات هما التعويضات يعني ماشي انكوراجمون لومبلوا هذاك لومبلويور ما كيعطيوهمش لو سالاريي بور لونكوراجي ا ترافايي بلوس نو هذوك التعويضات دي زانديمنيتي يعني لو سالاريي خلصهم من جيبو وانا لو باترون دو لونتربريز il le rembourse يعني كيعوضهم ليه ماشي زعما كنقولوا حنايا كيتعاون معاه لا كيعوض ليه فلوسه اللي هو ديجا خسرهم. نعطيهم اكزامبل باغ اكزامبل indemnité de transport يعني السيد كيجي من الدار ديالو للخدمه وبعيد هو بزاف يعني هذيك الانديمنيتي كنعوضو انا على داك الترونسبور اللي كيجي من الدار للخدمه هو الترونسبور ديجا خسرو ولكن انا كنعوضو عليه. كاينه واحد الانديمنيتي دو بانيي يعني ديك انديمنيتي دو بانيي يعني السيد كيجي وما كياكلش في دارو وما كيتغداش وهذا والماكله في الزنقه ماشي هي هذيك دونك كيعطي واحد الانديمنيتي باش يعاونو على الغدا ديالو. عاد كاينين لي زافونتاج هنايا كنقسموهم دو تيب. كاين افونتاج اون ناتور اي افونتاج اون نيميرير. لي زافونتاج اون نيميرير اللي هما الفلوس كنعطيه فلوس افونتاج كنعطيهم ليه فلوس وكاين لي زافونتاج اون ناتور باغ اكزومبل كنعطي انا لو سالاري واحد الفواتور دو سيرفيس ولا باغ اكزومبل كنكري ليه واحد لابارتمون فين يسكن ولا باغ اكزومبل كنخلص عليه واحد لابونمون في واحد لو كلوب ولا باغ اكزومبل انا مثلا كنعطيه
باش كنعطيه شي حوايج اللي هما زعما كي بحال قلتي كنتفوبر معاه سون دي فافور كنعطيهم ليه ولكن سون كونسيديري دي زافونتاج بار ناتور اللي هما على حساب لا ناتور ديالهم قلنا الفواتور ابارتمون دو سيرفيس فواتور دو سيرفيس ولا ابارتمون ديال لوكاسيون كنعطيها ليه كيكريها كيسكن فيها ترونكيل عادي. عاد عندنا هنا لي زالوكاسيون فاميليال هذوك لي زالوكاسيون فاميليال كيعطيهم لا سي ان اس اس كتعطيهم لو سالاري على حساب لي زونفون اللي عنده انسي دو سويت. عندنا لي زور supplémentaires نشوفوهم كيفاش كيتحسبوا. Ce sont les heures travaillées en dehors des heures normales de travail. Les هما 44 heures par semaine. يعني le salarié il doit travailler 44 heures par semaine. Normal. 44 heures c'est normal. Elles sont payées par une majoration suivant le tableau. يعني حنا كنقولوا un salarié il travaille 44 heures normal. Donc il يزيد على هاد لي 44 heures خصنا هادوك الزياده كنحسبوهم بان طو يعني spécifique. نعطيو exemple. Il السيد par exemple il a travaillé entre 6h et 21h dans un jour dans une journée ouvrable. يعني خدم من 6 ل 9 في journée ouvrable يعني 2 3 4 الخميس الجمعه السبت ouvrable خدمهم. هادوك لي زور سوبليمونتير كيوليو يتحسبوا بزائد 25% بلس 25%. يعني الا كنت انا كنخلصو في لو سالاري اللي بايي à l'heure par exemple 100 dirhams il est payé à l'heure 100 dirhams donc l'heure supplémentaire غيولي تخلص عليها 125 dirhams 25% de plus غيولي تخلص عليها 125 dirhams. الا هاد لو سالاري يخدم من 6 9 في واحد لا جورني دو روبو ديالو ولا جورني دو جورني فيريي ها الا خدم فيها دونك غيولي يتخلص. قلنا شحال هو كياخذ في الساعه نورمال كياخذ 100 درهم دونك هنا غيولي يتخلص ب ها هي هنا غيولي يتخلص ليا ب 150 درهم في الساعه غيولي يتخلص ب 150 درهم في الساعه او lieu de 100 dirhams. دابا si le salarié a travaillé entre 21h et 6h de matin يعني خدم في الليل في جورني اوفرابل كتولي بلس 50% يعني غيولي يتخلص ليا ب 150 درهم ولا كانت في جور دو روبو او فيريير غيولي يتخلص ب 200 درهم يعني كتولي 100% ما يتخلصش ب 100 درهم غيولي يتخلص ب 200 درهم. ندوزو نشوفو لي بريم. قلنا لي بريم سون كونستيتويي دو بريم دو ترونسبور بريم دو بانيي عندنا بريم داسيدويتي عندنا بريم دو فان داني عندنا بريم d'ancienneté. وهاد prime d'ancienneté c'est une prime obligatoire. Son calcul dépend des années travaillées dans l'entreprise et selon un barème. يعني prime d'ancienneté ما كنلحقوش نحسبوها كنحسبوها على حساب شحال دوز هو في الشركه شحال دوز في الشركه و selon un barème اللي ها هو نشوفوه. Si le monsieur a travaillé plus de 2 ans يعني après la deuxième année كيوليو كنزيدو في السالير ديالو 5% du salaire يعني السالير ديالو كيتزاد فيه 5%. Si le monsieur il a une ancienneté plus de 5 ans de travail donc le supplément il est de 10% du salaire يعني كتزاد عنده 10% في السالير. Si le monsieur il a 12 ans d'expérience ou la 12 ans d'ancienneté يعني 2 ans d'ancienneté هو 12 عام هو في الخدمه donc on doit ajouter à son salaire 15% du salaire payé 15%. يعني الا تفاهمت معاه باغ اكزومبل انايا على 5000 درهم الا دوز عامين خصني نزيدو 5% ديال 5000 درهم. الا داز 5 سنين خصني نزيدو 10000 نزيدو 10% ديال هذاك لو سالير اللي كيتخلص. الا داز 12 عام خصني نزيدو 15%. Il a des 20 ans, je vais lui ajouter 20% du salaire. Après 25 ans du travail, je dois ajouter 25% du salaire. Donc, قد ما l'ancienneté كطوال قد ما البريم كتزاد. قد ما l'ancienneté كطوال قد ما البريم كتزاد. دابا غندوزو لي retenues sur salaire. حنا قلنا هادوك شفنا في الاول
composition ديال salaire اللي فيه هو salaire de base plus c'est-à-dire les compléments de salaire. D'abord غنشوفوا les retenues sur salaire. Les retenues sur salaire اللي هما ils diminuent le salaire كيهبطوه. Donc ils diminuent le salaire. Les retenues sur salaire se présentent comme suit. فيهم la CNSS et l'AMO. Ce sont des retenues obligatoires. عندنا des retenues à caractère individuel, on va les voir par la suite. عندنا la CIMR et عندنا l'assurance maladie complémentaire وعندنا l'IR. هاد l'IR obligatoire versé à l'État, obligatoirement versé à l'État. l'IR ضروري خصنا نقطعوه ونفيرسيوه l'État. دابا غادي نشوفوا la CNSS et l'AMO. Donc la CNSS a pour but de garantir les travailleurs contre les risques qui peuvent diminuer leur capacité de travail. يعني la CNSS يعني كتعاون الناس les travailleurs يعني إلا كان عندهم un risque وما يخدموش ولا شي حاجة donc il rembourse une partie du salaire كتعطيه l'employé باش زعما pour subvenir là ses besoins donc quotidiens. Dans la CNSS donne aux salariés les prestations suivantes. Une allocation familiale à raison de 300 dirhams par enfant pour les 3 premiers enfants et 36 dirhams pour les 3 suivants. هنا اش كتقول لك allocation familiale à raison de 300 dirhams. يعني un monsieur qui a 3 enfants غناخذوا ديك les 3 وغنضربوهم في 300 غادي تعطيه 900 dirhams. Donc CNSS غتفيرسي ليه 900 dirhams chaque mois. اي ولد تزادوا فوق هذوك الثلاثه غيولي يتخلص عليه ب 36 درهم. اي ولد تزادوا في هذيك الثلاثه مورا هذوك الثلاثه يولي يتخلص عليه ب 36 درهم. هادشي كتقول لك بحال كتقول لك لا سانيساس حبس حدك حتى 3 الدراري ما تفوتش 3 الدراري بارك عليك 3. عندي هنا دي زانديمنيتي دو مالادي دو ماتيرنيتي بونسيون دو ريتريت. يعني لا سانيساس كتعطيك دي زانديمنيتي دو مالادي à travers l'AMO de maternité si la personne est une femme يعني وجات la maternité ديالها وغادا تمشي تولد دونك لا سينسيس كتخلصها في هذوك لي موا نون ترافايي يعني ما غاديش تخدم غتمشي تقابل الدري ديالها كتخلصها لا سينسيس. وعندنا بونسيون دو ريتريت dans le cas ديال le salarié il est parti en retraite يعني elle a dépassé 60 ans de travail donc 60 ans dans l'âge donc يخرج à la retraite la CNSS il doit lui verser pension ديالو à condition qu'il a déjà cotisé في la CNSS. donc نشوفوا حنا لوطو ديال la CNSS et l'AMO. عندنا هاد لوطو il est communiqué par la CNSS يعني la CNSS qui communique هاد لي طو فيهم des catégories de prestations فيهم la base de calcul et l'auto. donc هنا في la CNSS il divise l'auto entre un taux c'est-à-dire un taux de charge patronale et les taux de charge salariale. يعني la CNSS هنا كيحسبوها ولا il supporte la CNSS les deux parties soit le salarié et le patron l'employeur يعني بجوجهم كيساهموا في هاد la CNSS كل واحد كيساهم بلا بارتي ديالو. عندنا واحد لوطو لا بريستاسيون فاميليال عندنا c'est-à-dire لوطو ديال charge patronale 6,40%. عندنا بريستاسيون سوسيال à court terme عندنا l'auto charge patronale 1,05% ou charge salariale 0,52% à condition le plafond اللي هو 6000 درهم. يعني الا كان الصالير فايت 6000 درهم كناخذ انا حدي حد 6000 درهم. هنا ما عنديش بلافون علاش كانت 10000 درهم هنا كانت 10000 درهم je vais calculer sur 10000 درهم. هنا كانت 10000 درهم je vais calculer sur le plafond اللي هو 6000 درهم. عندي prestation sociale à long terme يعني عندك patronal c'est 7,93%, عندك salarial 3,96%. هنا aussi le plafond il est 6000. donc عندي salaire 10000 je dois calculer هاد الprestation sur 6000 dirhams seulement. عندي assurance maladie obligatoire اللي هي l'AMO patronal c'est 4,11, salarial 2,26. هنا sans plafond يعني ما كاينش مشكل هنا تفوت 6000 ولا حد 6000 pas de souci. donc je prends le salaire واخا تكون 10000 15000 20000 peu importe. عندك taxe de formation professionnelle. La taxe de formation professionnelle elle est supportée par le patron seulement c'est-à-dire à hauteur de 1,6%. هنا sans plafond
هنا sans plafond. دونك مني حنا علاش حنا غادي نشوفوا هاد patronal salarial من بعد غنشوفوها ملي غنجيو لا comptabilisation. On doit déterminer les charges patronales et on doit déterminer les charges salariales. عندنا le base de calcul des prestations sociales قلناها هي est de 6000 dirhams. يعني prestations sociales 6000 dirhams. Le plafond حنا هضرنا عليه. عندنا les retenues à caractère individuel اللي هما ici on parle des sommes retenues sur les salaires. يعني نقولوا des oppositions sur salaire. C'est la partie du salaire saisie par l'employeur pratiquée en vertu d'un jugement rendu par le tribunal. Des oppositions, c'est-à-dire la personne elle a un problème avec quelqu'un, voilà, par exemple avec sa femme, ou كتطلب النفقة مشات حطت عليه دعوة في المحكمة وطلبت أنه يخلص لها النفقة. ياك هو ما كيبغيش يخلصها ربحاتو والقاضي حكم بانه يخلص لها النفقه 1000 درهم. دونك هذيك 1000 درهم غتولي دوز لا فام ديالو ديريكتومون sur un jugement يعني ان جوجمون كيجي من المحكمه كيعطيه لومبلويور كيقول لها غتولي تقطع لهاد لو مسيو هاد لا بيرسون غتولي تقطع لها 1000 درهم من الصالير ديالها وغدوزو لهاد الفيرمون هذا تعطيه لهاد السيد هذا. ولا السيد باغ اكزومبل ما كيخلص ما خاد ان كريدي وما خلصش كريدي ديالو كيمشي ستادير لا بونك غادي تمشي تدعيه وكتدعيه وكتربحو في عوض انها تاخذ ليه المونطون كامل جلوبال كتفاهم مع القاضي كيقول لهم ما يمكنش تاخذوا باش تخليو ليه باش يعيش. دونك كيقطعوا ليه واحد لاصوم كتسمى اوبوزيسيون سور سالير. هاد لوبوزيسيون خصها يكون معها ان جوجمون خاصو يكون معها ان جوجمون روندو بار لو تريبيونال سينون راه ما يمكنش تكون اوبوزيسيون سور سالير. عندنا des cessions sur salaire. Cession sur salaire, il s'agit d'une autorisation donnée à l'employeur pour payer les créanciers du salarié. Cession sur salaire, هنا كنقولوا la personne هو اللي عطى l'ordre l'employeur ديالو عطاه واحد par exemple un écrit قال ليه فوالا دوز ليا واحد لا بارتي من السالير ديالي دوزها ليا لهاد لو كونت. Exemple, le salarié خد un crédit bancaire وفي عوض انه مثلا يبقى هو الراس ويمشي يخلص البنك قال عطى لوتوريزاسيون باغ ان ايكري و باغ ان فهمتي فورمولير واحد الفورمولير كيعمرو وعطاه لا بنك عطاه لومبلويور ديالو باش يولي يقطع لي ديريكتومون لو سالير هذاك ولا داك الرومبورسمون ديال الكريدي يقطع ديريكتومون ويفيرسيها لا بنك. هنا avance sur salaire. L'avance sur salaire, c'est une partie du prochain salaire versé au salarié à sa demande avant le jour de la paie. يعني le salarié il a demandé d'avoir une avance يعني خاصو فلوس وما قدرش يصبر حتى يتخلص دونك ياخذ واحد لافونس ديالو باش يقضي بها غرضات ديالو. هادو ce sont des retenues à caractère individuel. L'impôt sur les revenus. Cet impôt s'applique sur l'ensemble des revenus perçus par les salariés. Son calcul s'effectue en 5 étapes. Le calcul de l'impôt sur le revenu s'effectue en 5 étapes. Détermination du salaire de base, détermination du salaire brut imposable, la détermination du salaire net imposable et après la détermination de l'IR brut. Et puis le calcul de l'IR net. غنشوفوا هادشي هذا كامل غنشوفوا dans une application. هنا salaire brut c'est la somme de toutes les rémunérations perçues par le salarié. Salaire de base plus indemnité, prime et avantage. عندنا salaire brut imposable. Salaire brut imposable qui c'est oui. Salaire brut ou la salaire de base moins les éléments exonérés. Les éléments exonérés شنو هما؟ اللي هما indemnité de panier, indemnité de transport, les frais engagés et justifiés, frais de transport, frais d'hôtel, ainsi de suite. عندنا salaire net imposable اللي هو SNI. SNI égale salaire de base imposable moins les déductions. Les déductions اللي هما les frais professionnels. Les frais professionnels كيفاش كنحسبوهم؟ كنديروا salaire de base imposable moins avantage en nature et en argent fois le taux. وعندنا le taux des frais professionnels est généralement 20%. Généralement 20%, à condition de ne pas dépasser 30 000 dirhams par an, soit 2500 dirhams par mois. Donc les frais professionnels, عندنا un plafond par mois اللي هو 2500 dirhams ما خصناش نفوتوه. من نبداو نحسبوا par exemple إلا لقينا 3000 dirhams, là on va se plafonner sur 2500 dirhams seulement. عندنا les intérêts de prêt
obtenus pour la construction ou l'acquisition d'un logement à usage d'habitation principale, il ne faut pas dépasser 10% du salaire net imposable. Maintenant, si quelqu'un il a un crédit pour l'acquisition, يعني خد crédit وبغى يشري واحد l'appartement logement à usage d'habitation principale, يعني غيسكن فيها لا لوا كيعطيه الحق انه ينقص 10%. فهمتي خصو ينقص البلافون ديالو هو 10%، يعني ينقص هذوك لي زانتيري ينقصهم من سالير نت امبوزابل، ينقصهم من سالير دو باز امبوزابل ا كونديسيون ما يفوتش 10% ديال السالير نت امبوزابل. يعني هاد السال اس ان اي نحسبوا ليه لو 10% ديالو ما خصهاش تفوت 10%. Il a fait de 10%, on doit se plafonner sur 10%. Détermination de l'IR brut. Yani pour calculer l'IR, il faut appliquer au SNI un barème des taux progressifs. Pour cela, il faut déterminer dans quelle tranche se trouve le SNI, puis multiplier le salaire net imposable par le taux correspondant et déduire la somme à déduire selon le tableau suivant. Le tableau il est communiqué par service des impôts, وكيخرج في لا لوا د فينونس كيقول لك ها هو ستادير لو طو، ها هو لو طو ترونش ديال السالير، فوالا لو طو ابليكي، فوالا لا ديدكسيون لا سوم ا ديدوير. باغ اكزومبل سي لو مسيو il a un SNI par exemple حنا نقولوا de 3000 dirhams, donc 3000 dirhams il se situe dans la tranche suivante entre 2501 et 4166. donc le taux à appliquer c'est 10%. Donc, on a 3000 fois 10%, on a 250. Il a qu'un salaire dialogue entre 0 et 2500, donc il sera exonéré. Il a qu'un 0 et 2500, donc il sera exonéré. Et ainsi de suite. Donc, la première étape, on choisit le salaire dialogue, il se situe où? Donc, il choisit la tranche minimum et maximum. On choisit le taux à appliquer, on حسبوا هذاك le montant, on نقص منه la somme à déduire. Donc, l'IR brut égale salaire net imposable fois le taux moins la somme à déduire. Calcul de l'IR net. باش نحسبوا l'IR net ديالنا. Pour trouver l'IR net, il faut déduire de l'IR brut la somme des charges de famille, soit 30 dirhams par personne et par mois, à condition de ne pas dépasser 180 dirhams par mois. À condition de ne pas dépasser 180 dirhams par mois, c'est-à-dire 6 personnes à charge, y compris la femme. يعني السيد إلا كان مجوج وعنده 3 وليدات، donc غادي نحسبوا 3 fois 30. عنده مجوج عند 3 وليدات يعني 4 personnes، غنديروا 4 fois 30 يعني تعطينا 120 dirhams. هنا حسبوا ليه à condition de ne pas dépasser 180 dirhams. عنده 30 dirhams par personne. كنقصوها من l'IR عاد كنحسبوا ليه هذا هو l'IR net. Charge de famille اللي هما 6 personnes fois 30, soit la femme et 5 enfants, moins de 25 ans. Donc l'IR net égale l'IR brut moins déduction pour charge de famille. Salaire net à payer. Un salaire net à payer, le salaire net à payer égale salaire net imposable moins l'IR net. يعني نشوفوا salaire net imposable وكنقصوا منه l'IR net. Donc حنا ملي كنحسبوا هذا الشيء كامل كندوزو للشيما دو كونطابيليزاسيون. الشيما دو كونطابيليزاسيون اي فيت كوم سوي. يعني ملي كنبداو توجور بار لو ديبي، نبداو بالديبي هذا كنمشيو للكريدي. دونك اون دوا كونطابيليزي appointement et salaire. Le compte ديال 61711 كنديروا فيه les appointements et salaires. اللي هو السالير دو باز ديالو. كنديروا 61712 les primes et gratifications اللي هي مجموعه فيه prime d'ancienneté et les heures supplémentaires كنجمعوهم في هذا لو كونت 61712. عندنا 61713 كنديروا فيه les indemnités et avantages divers. Donc, indemnité de transport, indemnité de panier, et ainsi de suite. Avantages divers. Les avantages en nature, avantages en numéraire, qui amènent que j'aime 61713. عندنا 61714
كنجمعوا فيه كوميسيون او بيرسونيل، يعني عطيناه واحد الكوميسيون، دار خد واحد الكوميسيون على واحد لافير ديالها، كنحطوها في هذا لو كونت هذا. عندنا لو كونت 61 74 كنديروا فيها لي شارج سوسيال، ولكن كاين شارج سوسيال، شارج سوسيال باترونال، ما كنديروش شارج سوسيال سالاريال، كنجمعوا شارج سوسيال باترونال. علاش؟ حنا شفنا في الطابلو ديال لا سي ان اس قلنا ها الباترونال وها السالاريال، هنا كنجمعوا لي شارج سوسيال باترونال ديال لا سي ان اس وديال لامو، وهنا كنجمعوا شارج سوسيال ديفير 61 76. شارج سوسيال ديفير نقدروا نجمعوا فيها لا سي ان اس، نقدروا نجمعوا فيها السيمير، نجمعوا فيها الاسيرونس اي انسي دو سويت. او كريدي غنديروا 34 31 افونس اي كونت او بيرسونيل، avance et à compte au personnel. L'avance اللي كنا عطينا للسالاري، لا سالاري خد واحد لافونس سور سالير غنحطوه في 34 31. عندنا 44 41 كنديروا فيها لا سي ان اس اس. هنا لا سي ان اس اس كنجمعوا فيها بجوج، لا بار باترونال اي لا بار سالاريال، كنجمعوا فيها لي دو، لا بار باترونال اي لا بار سالاريال. هادشي علاش ملي نبداو نحسبوا حنا خصنا نحسبوا لا بار باترونال اي لا بار سالاريال، كنحطوهم هنا. هنا في الديبي كنحطوا سولمون لا بار باترونال. عندنا 44 43 كاس دو روتريت اللي هي لا سيمير. عندنا هنا 44 48 autres organismes sociaux اللي عندهم mutuelle et ainsi de suite ولا mutuelle complémentaire. عندنا هنا 44 57 اللي هو ليير. عندنا 44 34 opposition sur salaire، هذيك l'opposition اللي قلنا par un jugement de tribunal. إلا كانت appuyée par un jugement de tribunal كندوزوها في 44 34، ما كانتش appuyée par un jugement de tribunal راه ما كنكونطابيليزيوهاش وما كنحسبوهاش نهائيا. عندنا 44 32 rémunération due au personnel، يعني داك لو سالير الاخراني اللي غنعطيوه لو سالاريي après déduction après calcul du lier après tout le reste اللي غنعطيوه لو سالاريي غنديروه في 44 32. paiement du salaire، نبغيو نخلصوا حنا لو paiement نخلصوا لو سالاريي. Le paiement du salaire est enregistré comme suit. Au débit, je vais dire 44 32 rémunération due au personnel. كيف ما لاحظتوا معايا شفنا هنا كنا درناها في الكريدي، دابا غنديروها في الديبي بور سولدي. دابا غنديروها في الديبي ياك، غنديرو اوبوزيسيون سور سالير لانه كان في الديبي غنديروه في الكريدي، كان في الكريدي غنديروه في الديبي. في الكريدي كنديرو باغ بنك، باغ بنك او باغ كاس، يعني سوا كنخلص انا لو سالاريي باغ بنك او سوا باغ كاس. دونك جو دوا utiliser un compte de trésorerie. عندي هنا البايمون دو ليير الى سان اس اس. عندي ليير il est comptabilisé au crédit, donc je dois le débiter. غندير ليير الى سان اس اس بجوج كانوا في الديبي، donc je dois les débiter. Débiter la CNSS 44 41 et débiter l'IR 44 57, puis créditer la banque 40 51 41. Donc je dois payer la CNSS et l'IR par banque. دوزو لواحد l'application, exercice d'application pour mieux assimiler هادشي اللي شفنا. غناخدو exemple ديال Monsieur Adil, salarié au sein de l'entreprise ABC depuis 14 ans. Il est marié et père de 3 enfants. Il est marié et père de 3 enfants. Pendant mai N, il a perçu un salaire de 7500 dirhams pour 170 heures de travail normal. يعني السالير ديال ماي ديالو عنده 7500 درهم ديال واحد 170 ساعه ديال الخدمه. عنده 14 ans d'expérience 14 ans d'ancienneté، دونك 14 عام. ردوا البال مزيان هاد 14 عام. Il est marié et père de 3 enfants. Il a effectué 7 heures supplémentaires à 25%. يعني il a travaillé plus les heures normaux, 7 heures supplémentaires. Les 7 heures sont calculées à 25%. Il cotise à la CNSS et à la CMR au taux de 6%. Donc la CMR, il cotise à 6%. Yani 6% par patronal et par salarial. Son employeur lui retient 500 dirhams par mois à titre d'opposition sur salaire. Le 10 mai, il a perçu une avance de 1000 dirhams par chèque. Yani le 10 mai, خد 1000 dirhams comme avance par chèque. Travail à faire. Calculer le salaire net de M. Adil. De comptabiliser au journal de l'entreprise la paie. Nous avons la correction d'Yelna. Adna. On doit calculer le taux horaire. Les OA 7500 sur 70. Quand on a 44,11 dirhams. Adna les heures supplémentaires. C'est 7 heures fois 44,11 fois 1,25.
اللي غتعطينا 386 dirhams. Le prime d'ancienneté عندها 7500 plus les heures supplémentaires fois 15%. علاش 15% parce que la personne elle a une ancienneté plus que 12 ans. Donc le taux à appliquer c'est 15%. غتعطينا 1183 dirhams. L'allocation familiale, 3 fois 300, 900. Pourquoi? Parce qu'elle a 3 enfants. Donc, salaire brut, 7500, plus 386, plus 1183, plus 900. Les réatena, 9969 dirhams. Les wa, le salaire brut. Maintenant, salaire de base imposable. Salaire de base imposable, égale salaire de base, ou la salaire brut, moins exonération. Les exonérations. Les hua, on dit 9969, moins allocation familiale. Rébqalina 9069. Rébqalina 9069. Maintenant, salaire net imposable. Salaire net imposable, les hua, salaire de base imposable, moins les déductions. La déduction est composé de CNSS, AMO, CIMER, assurance plus frais professionnels. On va la CNSS. La déduction, toujours la part salariale, c'est pas la part patronale. CNSS, c'est l'AMO, la part au CIMER ou l'assurance, c'est la part salariale. La CNSS. La part salariale, on a deux taux. On a deux taux. Les 0,52 ou 3,96 ou un plafond. Pourquoi le plafond? Parce que le monsieur il a un salaire 9069. Là, on applique seulement le plafond, les 6000. Donc 6000 fois 0,52 plus 6000 fois 3,96, 268,8. l'AMO sans plafond, donc on va prendre le salaire de base imposable en entier, les 9069 fois 2,26. عطينا 204,96 وباش تاكدوا يمكن لكم ترجعوا تشوفوا الطابلو ديال لي طو ديال لا سي ان اس اي لامو. كالكول ديال السيمير قلنا il cotise à la CIMER بواحد لو طو ديال 6%. toujours la CIMER calculée sans plafond, on va prendre 9069 fois 6%, غتعطينا 544,14. عندنا الفrais professionnels, قلنا الفrais professionnels ils ont un taux de 20% avec un plafond de 2500. Donc 9069 fois 20%, ça donne 1813,8. Donc nous sommes ici loin du plafond. Donc on va prendre ce qu'on a trouvé, les WA 1813. Donc le salaire net imposable égale salaire de base imposable moins les déductions. اللي هما حنا ديجا حسبناهم. عندنا 9069 غنقصوا منه هذوك لي ديدكسيون اللي حسبناهم اللي هما ديال لا سي ان اس اس ديال لامو ديال سيمير اي ديال فري بروفيسيونيل. دونك 9069 moins 268,8 moins 204,96 moins 544,14 moins 1813,8 غتعطينا 6237,3 dirhams. Maintenant, il faut calculer l'IR pour trouver le salaire net. Donc, pour calculer l'IR, il faut déterminer la tranche dans laquelle il se trouve le salaire net imposable. Donc, il faut se référer au tableau de l'IR. Dans notre cas, le SNI se trouve entre 5001 et 6666 dirhams. Donc, le taux à appliquer est 30% et la somme à déduire est de 1166,67. l'IR brut égale. Donc, on a 6237,3 fois 30%. On a la somme à déduire 1167,67. On a 703,52. l'IR brut. Donc, l'IR net, on a 703,52 moins les personnes à charge. Personnes à charge, la femme plus 5 enfants, chacun 30 dirhams. Donc, elle est mariée, elle a 3 enfants, donc 4 fois 30, moins 4 fois 30, l'IR net 583,52. Donc le salaire net, qui c'est où il y a 6237,3 moins 583,52.
plus frais professionnels لأنك نحيدناهم في الأول donc خاصنا نزيدوهم غيعطيني un salaire net de 7467,58. Donc le salaire net perçu اللي خياخد la personne ou le salarié غناخدو 7467,58 ها هي غنقصوا منها l'opposition sur salaire اللي هي 500 وغنقصوا منها l'avance اللي هي 1000 غتعطينا 5967,58. Donc ça هذا هو le salaire net perçu في le mois de mai. Maintenant غندوزو le schéma de comptabilisation. La comptabilisation de la paie au journal de l'entreprise. Donc, avant de procéder à la comptabilisation, il faut en premier lieu calculer les charges patronales. Les charges salariales. Donc, ici, on doit calculer les charges patronales au niveau de la CNSS, au niveau de la CIMR ou au niveau des autres mutuelles s'il y a lieu. Donc, a dit la CNSS égale 9069 fois 6,40%. Sans plafond, plus 6000 fois 1,05 avec plafond, plus 6000 fois 7,93% avec plafond ici 6000, plus 9069 fois 1,6 sans plafond la taxe professionnelle. Donc la charge patronale au niveau de la CNSS est de 1264,31. Andy Flamot, même chose, sans plafond 9069, un droit 4,11%, غتعطيني 372,73. Charge patronale au niveau de la CIMR, sans plafond 9069 fois 6%, غتعطيني 544,14. Donc, un dozo comptabilisation. Donc, un dozo schéma de comptabilisation. Un dozo schéma de comptabilisation. عندنا قلنا في 61711 appointement et salaire ب 7500 عندك 61712 prime et gratification كنجمعوا كاع لي بريم prime d'ancienneté ou prime de rendement ou les heures supplémentaires كاملين كنديروهم هنايا 1569 غناخذوا غير il suffit de les additionner ونحطوا المونطون هنا global عندي la CNSS 61,74,10 seulement la part patronale غنجمعهم كاملين وغنحط هنا 1264,31 عندي لامو 61,74,11 غنجمع لامو كامل ونحطه هنا ici c'est la part patronale c'est pas la part salariale CNSS ou لامو في سيمير هنا au niveau de débit on met seulement la part patronale donc 372,73 عندي سيمير la part patronale غنحطها في 61,742 سيمير اللي هي 544,14 حنا سالينا دابا مع الديبي غندوزو دابا لو كريدي الكريدي عندي في 34 افونس يا كونت او بيرسونيل عطيناه واحد لافونس ديال 1000 غنحطوها في هذا لو كونت عندي اوبوزيسيون ديال 500 غنحطوها في 44 اوبوزيسيون سور سالير او كريدي عندي لا سي ان اس اس لا بار سالاريال بلس لا بار باترونال كتجمعهم بجوج هنا نجمع la part patronale et la part salariale غنحطها في 44 كتعطيني 1533,11 غنجيب هاد لا سي ان اس اس هادي اللي عندي هنا هاد لو مونطون غنحطو هنايا ونزيد عليه لا بار سالاريال هاد لو مونطون ديال لا بار باترونال غنحطو هنا ونزيد عليه لا بار سالاريال عندي لامو 41 لا بار باترونال اي لا بار سالاريال غناخد هاد لا بار باترونال اللي كاينه هنا غنجيبها نحطها هنا ونزيد عليها لا بار سالاريال فوالا عندي سيمير غنحطها في 43 غنجيب لا سيمير لا بار باترونال اللي عندي هنا وغنحطها هنايا وغنزيد عليها لا بار باترونال لا بار سالاريال غنجيب لا بار باترونال اللي هي هنا وغنحطها هنايا وغنزيد عليها لا بار سالاريال عندي ليير اون ا ديجا كالكولي ليير في 44 52 525 كنحطوا ليير هنا ديجا حسبنا اللي هو 583,52 عندنا الريمونيراسيون دو او بيرسونيل salaire que le monsieur va toucher en fin du mois غنحطوه في 44,32 rémunération due au personnel غتعطيني 5967,58 عندنا واحد simple contrôle on doit
additionner les montants au débit يعطينا واحد التوتال وندوا اديسيوني لي مونطون او كريدي غيعطينا التوتال. دونك التوتال اللي في الديبي خصو يخرج لينا يساوينا التوتال اللي في كريدي. هنا ما ساواش لينا التوتال اللي في الديبي ما ساواش لينا التوتال في كريدي. اش درنا؟ اون ا ايكيليبري ليكريتور بواحد 0.54 حطيناها في 658 اوتر شارج نون كورونت. هذيك اوتر شارج نون كورونت. هنا ملي تكون عندنا واحد ديفيرونس ديال 1 درهم حتى ل 2 درهم ça passe ماشي مشكل. Ça arrive. Pourquoi? Parce qu'au niveau de calcul, au niveau de l'arrondi ou هذا ديال اكسل ولا ديال calculatrice ما كيعطيكش لي ميم مونطون ما يمكنش يخرجوا هما. دونك كيخرج لك واحد لا ديفيرونس ديال 0.50 0.20 1 درهم 1 درهم 50 2 درهم. ولكن باش تخرج لي واحد لا ديفيرونس ديال 10 درهم 20 درهم 100 درهم 150 درهم لا. دونك راه عندي كالكول غلط. دونك خصني نفيريفي. تقدر تخرج لي 150 درهم الا كانوا لي سالاريي كثار بزاف في لونتربريز تقدر تخرج. اما عندي 2 سالاريي 3 سالاريي راه ما يمكنش ليا تفوت ليا لا ديفيرونس ديال 10 درهم 20 ديال 10 درهم. ما يمكنش البلافون ديالها هو 10 درهم ما يمكنش تفوت. 2 سالاريي ماكسيموم 10 سالاريي. ولا عندي سالاري واحد راه ما يمكنش ليا تفوت ليا 5 دراهم لانه راه غادي ناكلو في رزقو. دونك جو دوا بيان فيي او كالكول. وكيف ما شفتوا معايا هنايا راه لا بي اي تريتمون سالير راه سهله. il suffit juste de répéter هذا لو كور تفرج فيه عاود تفرج فيه وعاود تفرج فيه وعاود هذا ليكزارسيس. ما فهمتوش شي حاجه مرحبا على الراس والعين. يمكن لكم تواصلوا معايا في هنا في يوتيوب. خليوا لي كومونتير كتبوا لي اش خصكم مرحبا على الراس والعين. احتاجتوا اي مساعده ان كور جو سوي ديسپونيبل. حنا مع البارتنير بروفيسيونيل ديالنا اللي هو اوديت اوفيس كونسلتينغ راه حنا في الخدمه ديالكم ونتمنوا لكم الخير ان شاء الله وبون رونتري سكولير وبالتوفيق ان شاء الله وتعالى.